Haino hai huijak koktwmani bisingtwi Jatrapur thanani OC Sitikanta Bordonni twidulmung bai TSR tei police bahinini thansa chaitokmung bai Kathalia kami ponchayat amchaini juda juda thaio 65 plot ni 1,25,000 mechar wngjak sidi buphang tanphaimani yagulo hor soksawi rwkha Jatrapur thanani police. Koktisalo haino hai phengmani manwi khwnwi naitokmungo ongkhorwi kaham manmari mankha Jatrapur thanani police. Aswk Jatrapur thanani OC Sitikanta Bordonni twidulmung bai TSR 9, 11, 14, 15 men tei Women Police bahinini thansa chaitokmung bai juda juda thaini 65 plot ni 1,25,000 hai mechar wngjak sidi buphang tanphaimani yagulo soksawi rwkha police. Aswk puila Jatrapur thanani Kathalia amchaini Khadokhola tei Saltoli colony aboni yagulo Chondiban ni bolongo tongmani sidi buphang tanphaikha police. Tanphaimani yagulo soksawi rwkha a sidino Jatrapur thanani police. সকাল 8টা থেকে প্রায় 1:45টা পর্যন্ত 11 নম্বর ব্যাটালিয়নের TSR, 9 battalion TSR, 14 নম্বর ব্যাটালিয়ন টিএসআর এবং 15 নম্বর ব্যাটালিয়নের উমেন টিএসআর সহ আমাদের যাত্রাপুর থানার officer, staff, SPO সহ আমি নিজে সহ আমরা টোটাল 100 জনের মতো আমরা স্টাফ এই কাঠালিয়ার অন্তর্গত খাদ্দাকলা এবং শালতলি কলোনি এরিয়াতে এবং চণ্ডীবানের দক্ষিণ অংশে অনেক প্রচুর পরিমাণে আমরা গাঁজার চারা এখানে দেখতে পাই। বিভিন্ন জায়গাতে অনেকগুলা, প্রায় 65 প্লটে আমরা অনেকগুলা গাঁজার চারা দেখছি এবং আমরা এগুলো কেটে আগুন লাগিয়ে ধ্বংস করে দিই। এবং এখানে টোটাল তো আমরা প্রায় 1,25,000 গাঁজার চারার মতো আমরা ধ্বংস করতে পারছি এবং এই ধরনের অভিযান এর আগেও করছি। আমরা এই ধরনের অভিযান আগামী দিনে জারি থাকবে। Abo hai kheno phainai salobo abo hai samung bwtang yago naharjaknai hinwi sakha police. Abo hai kheno patimungno twi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak police. Bureau Report, Chini Khorang.